Swo sweka. Ku sweka. Ku ndzhwalo a wu swi koti ku olela ku va sweswi la ku sweka. Ni twa ndlala ka mhani. Ndlala yinani? Tshukunyuka kahle kahle mina la ta mina we vulavula mhani u ta swi fikelela kwala ka ndlala ni ku byela leswi mhaka ya ndlala ya leyi yi twaka. Mhaka kahle kahle ku humelela yini wena? Loko masi u tshama ni vona nchumu a ni pfi ni vona nchumu laha mutini sweswi ni ngo tikakela ni ri nexe. Vula yini sweswo ka mhani? Ni vula ku a ndzi tshama ni vona swin'wanyana laha mutini swo kombisa ku wena hi wena. Ka mhani mina ha ri ntsongo mina e. Xi mani a mi ni voniseli mhaka ka vatswari wa ha ri ntsongo ka tshukunyuka kasi vo ta ku swekela byala ku komba ku se hi kurini wena kumbe va ku byela. Hayi swa hlupha sweswo. Ni byela i byele hi mhaka sweswo swi ri wa swi tiva wa yi byela timhaka ta ku hlupha na ku byele hi mhaka ka swa hlupha hina hi vanhu hi ku hluphaneni kwala tshukunyuko ni kombela ku i ndla swin'wanyana leswi nga tsakisaka mina swo fana na sweswi ni ku byelaka swona. I wena wa lolohisa xo ni kombela ku tshukunyuka i fana vafana kuloni vafana kuloni vona sweswi nga sasekisa swona i fana na mani n'wana wa mina phela wo ni sasekile a ni tshembi ku xi nga ku ala mina a ni tshembi sweswo. Okay, a na mi swekanga mo mi ni halawa ke. Ya kwihi? Ni ya ka vamporosi. Ni kombe ya ku ya ka vamporosi walawo hi sweswi i nga tiyela sweswo swa vamporosi sweswo. Swo jikajika na vafana. A na kha na vuya na. A mi tiyela nchumu mi tiyela sweswo. Itsa. Hey, hola. Xipani. A ni ra suku. A ni vona kha u tsutsuma ti hala wa mhaka. A ni byela wena boss. Okay. Na ku ta ku tala i fambe njhani? That's why ni tsutsuma so. Na tolo a ku va na xo biha ni fike kahle. Okay. Sweswi a ni nga sukisa swona. All right. Eish, va na bundunyana rin'wana. Yini i thyaka? Eish, a ni swi twisisi na ku ni vona ku humelela yini. Ha leyi i mimpfi leyi. Ah, o bundzu kambe. Eish. Ya yo yo. Ei, u ngo ngetela xi Ah, yo kurisa wo tlhariha ka. All right. Ya u twa eish. A wu leti namuntlha yi pfuke rin'wana sayiti. A yi twisisi. Yi pfuke hi sayiti ra njhani se? Ra ximatsi. Loko ku ri sayiti ra ximatsi i vula yini? Yi ri ve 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 he tshukunyuka kuma girlfriend. Girlfriend? Girlfriend mzani. Ah, wa swi tiva loko wo byela mhesa swa ni ta tsaka ku dlaya. Se wena problem ya yini kwalaho? Eh, wa swi tiva. Ta vuya na ni ku vulavurisa. Ku vuya yini? Ji. Hayi. Hi ku loko i hlangana na yena vhete fika n'wi byela ku wa n'wi rhandza ntsena. Loko xo ni chingela ke. A xi ku chingeli ka I la xi n'wi rhuketela. Mina wena hi ta vonisana. A ni me ni ta va ni kha ni famba na wena. Hayi, i la xi n'wi rhuketela wa ni phutisa ni la bari. A ni ku phutisi. Hayi. Mara wa swi tiva ku ku humelela yini? Ku na xinhwanyetana xin'wana ne? Va ri Vivian. Eh, se i ta languta, i hleketa. A wu nga fanelanga. I ta ni vulavurisela? Ta ku vulavurisela xona xi tala ku ndlhula ndlulu kwale xa xava xinkwa. Ni ta xi kuma. Swo boha. Hi ta. Yena swo boha i ta. Hi ta. Sure, sure. Yo. Se hi ta tshamela ku fika nkarhi muni? Ah, a hi tshaminyana. Ende lexi nga ku teni hi lexi. Hayi, lexa Vivian. Ei, saseka ku dlaya mba xa ku vonela ko. Hayi, kambe nga xi lexa nga ximisi. Xi va xona buti wa xona. Ah, ta ku xi va xi ri one ndlela laha. Hayi, kambe lexa na xi tiva xa borha kambe. A xi nge byeli buti wa xona. Hayi, xa borha, a xi tsakisi. A xi swinene, u ni ku yimisa. Bo, Ah, be xitanda, lexa xi kahle Xa kambe. fanele, va fanelana. Na ti picture laha tlhelo ka xi. Kata u nga hembi ku lava ku vulavula na sesi lava. A nga hembi tshukunyuka. Hayi, tshika sweswo. Ah, sesi ri lava ku vulavula na n'wehe tshukunyuka. Hayi, kambe. Sesi wa mi hlamula. A mi nge hlweli sesi. Mujahini. Tshika. A wu ti na i ri jaheni munhu loyi a n'wi tshika hona. Na wu bari ngopfu, ka mi tshika n'wansati a ni ndlula so. Tshika xihundla xi lexiya. Phela mhani vitanela wena. Vitanela ma. Ah, emva i bari. Dlaya, xi chava mi xi lexiya, a ni byeli u nga xi yimisi. A wu ti wena ka mi tshiki xi ndla kunene xi lexiya, ni xi lavi. A swi yini? Phela xi kumele khonweni. A ni nge vulavuli na xona phela mani ready. Namuntlha ta khoma xona. A ni preparanga ni ready. A swi prepariwi sweswo a speech phela. Xi te namuntlha hi fanele nge loko xi nghena la khefini ne nghena na xona xi landza le ndzeni ndzeni. Hayi vona vona. A xi tshinyana for namuntlha ntsena. Vo ntuka ntuka na tshembile a xi tshika. Loko xi tshika namuntlha nge he xi kumi. A xi skimi xi landza a xi skimi a vai. A vai kunene xi landza le ndzeni. Xi ta ni nga wa barinyana nga nkoka ko. Ah no go go. Ai ta vai. Njhani u lava yini? Mina mina tsuku. Seke. Wewe ma. Mina Vivian. Seke. Ni ka grade man ka Vivian. Ni ka grade 11. Vivi xa dyondza lexi. Se u vitanela yini? Xi tlharihini nani? U nga ni byeli nkarhi wa sweswi. U nga ha ni vitani kambe mina. U bari ka mndini. Ni ku byelini Tsandza nhwanyana yimbelaka. Ni ku byelini ku munhu loyi a ta ni dlaya xiphunta kambe ni vona ku tisini wena. Bari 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 wo hetelela. A swi lava ku tsariwa speech. Mara na loko a yo pfunetanyana hi komba ku na wena chuma ni ya antswa ka. Wa ta me ni pfunete ngopfu wa ni ku vitanele yena ne a ni hetile wa me ntirho a ni hetile. A ni tshike ni juluka wena ka. U juluka ku chuma wa fanele ku vulavula kunene. Vona wa ta na pulani yin'wana. Ya yini se? A ta namuntlha ne a ta swi lava loko namuntlha nghena kaya. Oh mara u ni ku fevela kunene. Njhani? Njhani so? Hello. Hi pfukile minjhani ka baba? Hi pfukile. Se mi lo hi hleketa? Oh, mi vula Tshukunyuka. Tshukunyuka a nga kona. Mo ni n'wi kamba ni nga ta endla xihoxo. Tshukunyuka! Tshukunyuka! A papa sweswi ni nga mi byela swona nga kona. A ni ma swi tiva ku loko a hlangana na xiporo vanhu valava va fambisa swin'wana. A ni tivi ene mi se mi na ku tlela sweswi. Ka tshukunyuka hi wena. Yini mhani? A mi ta swona loko ri xini. Makoti. Kumbe munhu a ta kuma vatukulu. Heyi, na makoti ka ku sweka. Eish, munhu swi koteni. Mhani yi ta ku ni fasini. Kasi